Borom gwnang Jagadish Debbarma, achukjak chini EM rok, MLA rok, MDC rok, senior leaders, Tipra Mothani, TWF, YTF, TF, tai TISF ni joto joma rokno ani kha kaham tei chobani chibai yapharo. Pandao phainai chini security department ni bororok, tai hachal sampane phainai joto ma-pha okra takhuk tai bukhuk song, media person, other media friends, joto ani khani kaham tai chobani chibai yapharinai noni bwskango kok thaisa thainwi sawano. Khajani takhurok, tini mo 14 October 2023, Bubagrani kobokmung, khorang kwtwi bai kobokmung, chini democratic movement ni mo kaisa belai kotor kok chini mega mass rally eba luk kuthumung panda chini TTAADC ni headquarter mo Khumulwngo chwng tini program ma khlaimani. Tamoni bagwi chwng o program khlaikha, kaisano chini agenda, kaisano chini naisingmung, tai sanmung. A sanmung wngkha Tripura hasteni Tiprasarokno mwthangwi tongnani Greater Tipraland bini existence survival ni kuthumung obo khajani takhurok. Ei kuthumungni bisingtwi nai Bharat Sarkar, tabukni hasteni o hayungni sarkar, jotoni thani chwng message rohoro, o Tripura rajyo Tiprasarokni o ha o chwng khorok tisawi tongnani, chini survival existence bagwi nai India ni constitution ni 2 and 3 article, je statehood, o separate state chwngno ma rwnai. Aro separate state, Greater Tipraland ri hwnkhe chini choba o tini molaini dinne o choba o tini bathagwi tonglak. Chini choba norok kaham kheno sai mano. Norokni full cooperation. Sei Dromonote Sabrum, somosto oli goli, anache kanache, sorbotro chwng tini Greater Tipraland, chini Tiprasa, Baruki Hala Monista Jonojati Gosthino rokha khainani bagwi choba chwng khlai tongo. Ei choba Delhi ni Jantar Mantar porjonto thangwi kapikha. Chwng tini oro sposto barta, BJP ni netritwe je NDA government, chini dabi dakti dakti accept khlaidi, chini dabi dakti dakti mani nadi. Hai khe chini choba oro thakya. No separate state, no rest. Obo twini chwng, o spirit twini chwng, tabo chwng choba khlai tong khajani takhurok. Onek jara somolochok rok kok sao, rajyo bibhinno rajnoitik dol, Bubagrani netritwe soddo somapto rajyoni Bidhan Sabha nirbachono prothombar lorai khlainai itihas srishti khlaikha Maharaja Pradyut Bikram Kishore Debbarmani netritwe Tripura rajyo. Jar karone ajke ei Tripura rajyo prodhan birodhi dol hisabe amra swikriti labh koreche, bondhugon. Bharoter Nirbachon Commission kortrik prothombar nirbachoner lorai kore rajyer prodhan birodhi dol hisabe atmoprokash koreche ebong swikriti orjon koreche, bondhugon. Amader oikkotar karone, thansar karone, ei thanchake amra otut rakhte hobe, ei thanchake amra agami din aro bishal bhabe niye jete hobe, jotodin na amader Greater Tipraland na hoy, jotodin na Greater Tipraland amader prapti labh na hoy, totodin amader songram chaliye jete hobe. Ei rajyer আমাদের ভূমিপুত্র জনজাতিদের অস্তিত্ব রক্ষার্থের জন্য। Norok tiyar tongna ble? Tipraland, Greater Tipraland maya thak porjonto choba khainani bagwi nai tiyar da tong khajani takhurok? Belai kheno hambai. Boni bagwi chini o khorangno ajke Bubagrani netritwe chini North East ni arekta guruttopurno rajyo Meghalaya rajyoni, Meghalaya rajyoni NPP ni supremo, bortoman Meghalayar mukhyamantri, আমাদের মহারাজার আহ্বানে উনি আমাদের আজকের এই বিশাল সমাবেশ, মহাসমাবেশ, তাও পবিত্র একটা দিনে, মহালয়ার দিনে আমাদের সলিডারিটি, আমাদেরকে সমর্থন করার জন্য, আমাদের দাবিকে আগামী দিন আরো জোরদার করার জন্য, এগিয়ে নেওয়ার জন্য আমাদের আজকের এই সভার প্রধান অতিথি হিসাবে আছেন। ইতিমধ্যে আমরা শুনেছি উনি আগরতলা মহারাজার বীর বিক্রম মানিক্যর বিমানবন্দরে এসে পৌঁছেছেন, আমাদের সভার স্থলের উদ্দেশ্যে রওনা হয়েছেন। বন্ধুগণ, আর কিছুক্ষণের মধ্যে মেঘালয়ের মুখ্যমন্ত্রীকে আমরা আমাদের এই জনসভার মধ্যে আমরা পেতে চলেছি। Bondhugon, oboni bagwi chwng tini buchina nangnai. Bwswk khe chwng tini tongthoknani kok. Meghalayani mukhyamantri chini khorangno hamjagwi nai, chini sanmungno hamjagwi nai, Bubagrani khorang bai khe manjui nai, deshni Pradhan Mantri Narendra Damodar Das Modini thani o barta rohorna naio, Tripura rajyer ei Tiprasader dabi অতি সত্বর মেনে নিন। এই হচ্ছে আসল উদ্দেশ্য। Omo wngkha asol tini moto, asol tini Mahalayani dino moha agamon. Chini pasher rajyo Meghalayani mukhyamantri soho bini ekjak bini dol ni netarok tini chini o moncho upobishto wngnai. Upobishto wngnai tei kisukhoner moddhe tang wngnai. Ei obostha o chwng tini chini loraino jari ma khainai khajani takhurok. Chwng kha bai chukya, chwng kha beli chukya. Bubagra chini sothik ekjon netritto, sudhu Tripura rajyoni neta ya bo tini deshni rajyoni oro simi simito liya, antorjatik stor porjonto ei Tiprasani khorangno pusogwi tongo, jar karone norok saimano sei Cambridge, Oxford University, prithibini onek nami dami, onek bikhato biswabidyalayo thangwi nai, onek speech boktobyo rwmani kokrok. Ei hocche sakki, ei hocche itihas. Kaje khajani takhurok, chwng ekjon susontan, raj poribarni susontan, tei kebo chini raja, chini bubagrano chwng tabuk logi ma rwnai. Thansani spirit no chwng teibo shoktisali ma khainai. Jar karone chwng tini o moncho theke ahban khaina muchungo. Jaro ononno dolo tabuk tongnai. Bubagra naio thansa, ekotai bol, unity is strength. O unity ni strength no chwng tini ma buchinai. Bini je significant, tabuk belai kheno chini thani o tongo. Aboni khajani takhurok bukhurok. Tamoni bagwi chwng tini ei rajyo Greater Tripura ma sankha, a kokno chwng tai kwtal khe sana nangliya. Joto hajar hajar ya, lokho lokho borok tabuk ei Tripura rajyoni Tiprasarok, ebong ononno jonojati gosti bo haino tini bubagra netritwe o dabini jukti juktono maniwi nai. Ajke Tripura rajyoni Tiprasa bongso badebo ei Tipra Mothao nini chini TCF rok songothon chini bisingono wngkha. Ei TCF rokno chwng hambai ma rwo. Chini je dabi, chini je uddesho, chini je mission, chini je vision, sei mission no chwng success khainani bagwi nai tabuk bubagrani yak romwini chobao nokhorjak. Aboni bai chwng kha baithai kwrwi. Chini dabi tai bisi dwglak. Chwng jodi thansa khe tongkha hwnkhe ei dabi tai hacha lingya. Karon borokno tubu gonotontro desho, gonotantrik andolonor madhyome jodi BJP sorkar ya hwnkhe aboni pore je kono sorkar phaithwng, chini andolon ekotano chwng shoktisali khlaikhe ekotani sei phol ekdin na ekdin Desh ni je kono dol, je kono sorkar, je kono political party phaithung, kendro o Delhi o sorkar phaithung, chwng abono chwng nasigwi lab kwrwi. Chini naisingmung wngkha thansa, chini naisingmung wngkha ekota, abono chwng tini buchanai khajani takhurok. Aboni bagwi chwng tini ei moha somabesh, mega mass gathering o, ei pobitro din Mahalaya, Mahalayani dino chwng swmai ma tangnai, আমাদেরকে শপথ নিতে হবে। আজকে এই পবিত্র দিনে, এই মহালয়ার দিনে মহাসমাবেশ থেকে আমাদের নতুনভাবে শপথ নিতে হবে। যতদিন না আমাদের দাবি না হয়, ততদিন আমরা ঐক্যতাবদ্ধভাবে লড়াই করতে হবে। এই লড়াই জারি রাখতে হবে। বুবাগ্রার নেতৃত্বে তিপ্রা মথাকে আরো শক্তিশালী করতে হবে। Abono chini tini nongthani binito abedon northani khabai khukbai chwng kobokmani asol kok. Khajani takhurok onek hachal sampai norok phaikha tini satungo satung huina huinai, watwi satung wane huinai. Domon lagi Sabrum porjonto jomosto borok phainairokno norokno tei waisa Tipra Mothani wngwi nai, Bubagrani wngwi nai, nono ang ani salute rwo, khulumgo khajani takhurok, aswk sainani kok mwthaka, jotono khum rwbaikha, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung. Jotono waisa slogan. Bubagra! Bubagra! Ayuk lokthung! Bubagra! Ayuk lokthung! Greater Tipraland! Datino manthung! Greater Tipraland! Datino manthung! Tiprasa! Ayuk lokthung! Tiprasa! Ayuk lokthung! Hambai khulumkha. Belai kheno hambai chini ex MLA wngya kheba Tipra Mothani CWC ni member Sir Rajeshwar Debbarmano bini nangkukmani kok sai khna rwmani bagwi. Phaidi haino hai chwng kok khna laimani phaisingo thanglai phinai. Chini bwskango tabuk kok narwknani bagwi kobokjaknai abo wngkha borom gwnang Gori Shankar Reang, ex Deputy Speaker, Tripura Legislative Assembly ni wngya kheba Tipra Motha Party ni Central Committee ni Advisor, borom gwnang chini Reang sir no kobokjago, bini nangkukmani kok narwk phainani bagwi. Hambai. Jotono hambai. Tini bo chini ADC ni Khumulwng ni je math, motor stand bo hwno, math o je jono somabesh. Tamoni bagwi chini je jonmo siddho adhikar, Greater Tipraland, chini ha, chini tongthai je dabi khlaimani, o rally, jono somabesh ba sobha, sobhani mangang sobhapoti, chini Tipra Motha dol ni bo sobhapoti, manoniyo Bijoy Rangkhol mohodoy, takhu senior leader, ADC ni chairman Shri Jagadish Debbarma mohodoy, phai manjak phainai MLA rao, executive member TTADC, MDC rao, dol ni songothon ni adong hokra rao, bwrwi ni dol, juai, phainai takhum khum mamsa, jotono ani khakchangma phiya. আবার সবাইকে আমি আমার আন্তরিক ভালোবাসা এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আজকে কেন এই রৌদ্রের মধ্যে এই কষ্ট আমরা করতে যাচ্ছি? আমাদের যে জন্মসিদ্ধ অধিকার, এই ভূমি কাদের ছিল? এই ভূমি ছিল আমাদের। আজকে আমরা প্রকৃতির, আমাদের উপজাতিদের জীবনের কি অত্যন্ত পরিহাসের ব্যাপার, সেই ভূমি আমরা দাবি করছি। Je ha chini tongmani, abo ha se tini dabi khlaiyani chwng aswk kosto manglai. তো দাবি khlaikhe, দাবি করলেই যে পাওয়া যাবে, দাবি করলেই যে মিলবে, এটা কিন্তু বিশ্বাস্য না। তো কি করতে হবে আমাদের? লড়াই করতে হবে। লড়াই বলতে বন্দুক, লাঠি, দা এগুলি দিয়ে নয়, গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে, গণতান্ত্রিকভাবে আমাদের দাবি, আমাদের দাবির সপক্ষে জনমত সৃষ্টি করতে হবে এবং যারা সরকারে আছে, যাদের হাতে ক্ষমতা তুলে দেওয়া হয়েছে, আমরা ক্ষমতা তুলে দিয়েছি এই রাজ্যের, ভারতবর্ষের, তাদেরকে বাধ্য করতে হবে, বাধ্য করাতে হবে, তারা যেন আমাদের কথা শোনে। একটা ঐতিহাসিক কথা বলি, যুগে যুগে শক্তিমানেরা এমনিভাবে দুর্বলদের নিষ্পেষিত করে, শাসন করে, দাবিয়ে রাখে। এটা ঐতিহাসিক সত্য। আমরা দুর্বল, শিক্ষায় দীক্ষায় আমরা অনেক তলানিতে বলা যায়, অর্থনৈতিক অনেক নিচে, যার ফলে আজকে রাজনৈতিক পেচে, রাজনৈতিকভাবে আমাদেরকে দাবিয়ে রাখা হয়েছে। আমরা শোষিত, বঞ্চিত, নিষ্পেষিত। দিল্লি থেকে অনেক কিছু পাঠানো হয়, অর্থ, স্কিম, সুবিধা, কিন্তু এইখানে এসে সেইগুলি হাওয়ায় উড়ে যায়, আমাদের কাছে পৌঁছে না। এটা আজ নয়, ভারতবর্ষ স্বাধীন হওয়ার পর ত্রিপুরা রাজ্য যখন ভারতভুক্তি হয়, তখন থেকেই তার পাঁয়তারা চলছে এবং এখনো চলছে। আর আমরা উপজাতিরা এত রিলাক্টেন্ট, এত নিশ্চিন্তে আমরা আছি যে সব কিছু হারানোর পরও আমরা কিন্তু নিশ্চিন্তে আছি, কোনো অ্যাপ্রিহেনশন নেই আমাদের। Chwng uanaya, uansukya, sudur bobisyoto tamo wngnai abo chwng siya. অথচ বিভিন্ন দলে, বিভিন্ন গোষ্ঠীতে বিভক্ত হয়ে আমরা আমাদের শক্তি ক্ষয় করছি। এটা অত্যন্ত লজ্জার। সেই যুব সমিতির আমল থেকে এই ত্রিপুরা রাজ্যে আমাদের স্বয়ংশাসনের জন্যে, অধিকারের জন্যে লড়াই হয়েছে, আন্দোলন হয়েছে, ষষ্ঠ তফসিল দেওয়া হয়েছে, সিক্সথ শিডিউল এখানে চালু হয়েছে। কিন্তু বাস্তবে কোনো ক্ষমতাই দেওয়া হয়নি তাকে। হাত পা বিহীন একটা কিম্ভূত কিমাকার প্রশাসন আমাদের উপরে চাপিয়ে দেওয়া হয়েছে। আপনারা শুনে অবাক হবেন, na uansuk baiya, গত বছর মিজোরামে লাই autonomous district council election আমি গিয়েছিলাম। সেখানে একটা অফিস দেখলাম, Office of the Revenue Officer, Lai Autonomous District Council, Mungtia South, Mungtia District. আমি অবাক হয়ে গেলাম, এত ছোট একটা ADC district council, কত হবে তাদের জনসংখ্যা? লাই ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলে 30 থেকে 40 বা 50, 1 লক্ষই ধরলাম। তারা রেভিনিউ ডিপার্টমেন্ট পরিচালনা করছে, চালাচ্ছে। আর আমরা প্রায় 15 লক্ষ উপজাতি এই এডিসিতে তহসিল অফিস পর্যন্ত আমাদের কাছে হস্তান্তর করা হয়নি। আমরা দাবি করবো না কেন? কেন আমরা আমাদের অধিকার আমরা চাইবো না? আমি এই দীর্ঘ বক্তৃতা রাখার জন্য এখানে উঠিনি, কারণ আমাদের অতিথিরা আছেন, বুবাগরা বলবেন, তাদের মূল্যবান কথা শুনবেন। আমি জাস্ট কয়েকটা রিসেন্টলি পত্রিকায় যে খবর বেরিয়েছে এবং আগে কিছু খবর, এগুলি নিয়ে আমি কিছু আলোচনা করতে চাই। একটু মন দিয়ে শুনবেন। রিসেন্ট একটা খবর বেরিয়েছে, বিলোনিয়া সীমান্ত দিয়ে মানব পাচার অব্যাহত, ধৃত চার বাংলাদেশি। Who are they? Bangladeshi himo sabo ba, musumaya, wanjui rok se. Simple একটা নিউজ। পত্রিকা যারা পড়েন, তারা হয়তো পেয়েছেন। পত্রিকা যারা পড়েন, এরা ma khna, pore khna, paiha. অথচ অ্যাপ্রিহেন্সিভ, চিন্তার বিষয়, চিন্তার ব্যাপার। Bangladesh ni phaiye chini robo ha phaio. শুধু আসে না, তাদের কি করা হয়? টাকার বিনিময়ে আধার করে নিচ্ছে অনেক অনুপ্রবেশকারীরা। কমলপুর এসডিএম অফিসে ঘুঘুর বাসা। চলে গেলে ত্রিপুরায় অনুপ্রবেশ করেই কিন্তু তারা ক্ষান্ত না, এখানে আধার করে নিয়ে নিচ্ছে। আধার করে নেওয়া মানে ভারতের নাগরিক হওয়া, ত্রিপুরার স্থায়ী বাসিন্দা হওয়া। Khlai rinai sabo? Chini Tripurani borok. Khlainai sabono? Bangladeshni phainai অনুপ্রবেশকারী wanjui rokno. শুধু কি এটাই? ভারত মুক্তির পর থেকে আজকে এই যে 77 বছর, হাজার হাজার লক্ষ লক্ষ অনুপ্রবেশকারী এইভাবে ভারতের নাগরিক, ত্রিপুরার অধিবাসী হয়ে তারা আছে। আধার কার্ড সহ বাংলাদেশি তিন যুবক ধৃত। বাংলাদেশে নাগরিকত্ব আছে, আবার এখানে আধার কার্ড আছে, ধরা পড়েছে। আমাদের কাছে কোনো ব্যাপারই না। Chini muya chanai rok ni bo কোনো খবর ya, ব্যাপার ya। যার ফলে আজকে আমাদেরকে এই রোদে পুড়ে আন্দোলন করতে হচ্ছে, চিৎকার করতে হচ্ছে, দাবি করতে হচ্ছে। এইসব খবরের সঙ্গে সঙ্গে ঝাঁপিয়ে পড়লে তখনকার দিন থেকে যে আমরা এইগুলি ফেস করতে পারতাম। Kintu chwng khlaiya, dui bela bhat, phung saroi mai chakhe, কোনো চিন্তা করে। পেট সর্বস্ব প্রাণী আমরা, bohok sara chwng mungsa bo siniya. Chini bhobishyot projonmo tamo wngnai, আমাদের ভবিষ্যৎ প্রজন্ম কি হবে, আমরা এখনো ভাবি না। যারা ভালো চাকরি করেন, বড় পদে আছেন, তারা ভাবেন, ভালো বেতন পান, সেই টাকায় আগরতলায় জমি কিনে, জায়গা কিনে ঘর করেছেন, ছেলেদের ভালো পড়াশোনা করিয়েছেন, এটাই সন্তুষ্টি। পাহাড়ে নিজের স্বজাতি কি হচ্ছে, ভবিষ্যতে কি হবে, আমার সন্তান, আমার প্রজন্ম কি হবে, সেটা তো আমাদের কোনো চিন্তা নেই। তা আজকে বুবাগরা যে আহ্বান রেখেছেন, সেই আহ্বানে আমাদের সাড়া দিতেই হবে। একটু আগে বলা হয়েছে, ইউনাইটেড হতে হবে আমাদের। কথায় আছে, "United we stand, divided we fall." Omo divided wngma baino tini chwng boro sok phaikha. আমরা দাবি করে উপজাতিদের স্বাধিকার, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড, ত্রিপুরাল্যান্ড, আর বিরোধী দলের, অন্য দলের আমার উপজাতি নেতৃত্বরা কি বলে? ত্রিপুরাকে ভাগ করে ও আলাদা রাষ্ট্র, আলাদা রাজ্য করা যাবে না। Boni le tamo khoti, boni le tamo osubida? Saya khe saya tongdi. Tamo hai khe bibriti ri, hai khe kok sa. Jiten Babu পত্রিকায় বিবৃতি দিয়েছেন। ত্রিপুরাকে ভাগ করে আলাদা রাজ্য করা অসম্ভব। Bo se chini rajnoitik gyan. দশরথ বাবু, বারবার বলতে হয়, ত্রিপুরা রাজ্যের উপজাতিদের মধ্যে সবচেয়ে বড় নেতা দশরথ বাবুর ভুলের জন্য আজকে আমাদের এই দশা। ভারত মুক্তির পর পাকিস্তান থেকে, পূর্ব পাকিস্তান থেকে এখন বাংলাদেশ, হাজার হাজার লক্ষ লক্ষ রিফিউজি যখন ত্রিপুরা রাজ্যে প্রবেশ করে, গোবিন্দ বল্লভ পন্থ, যার নামে আজকে জিবি হসপিটাল, তিনি তখন স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী, ত্রিপুরায় এসে ক্যাম্পগুলি দেখে বলেছেন, "এখানে আর লোক ঢোকানো যাবে না, এগুলিকে সরাতেই হবে।" জওহরলাল নেহেরু প্রধানমন্ত্রী কি করেছেন? ত্রিপুরায় তখন এত গাড়ি ছিল না, বাস ট্রাক ছিল না, আসাম থেকে ট্রাক গাড়ি, বাস গাড়ি এনে এই রিফিউজিগুলিকে দণ্ডকারণ্যে নিয়ে পুনর্বাসন করার জন্য গাড়িতে ভরা হয়েছে, হাজার হাজার গাড়ি। আমরা এত বেকুব, aswk bedoma, thani bubo masaka. Dosoroth babu song tam khlai, Champaknagar, Jirania, Khairpur, Ranir Bazar, lama o thui, lama kasoi, abo refugee rokno rohorya. Mwsani bukhuk thwinani, chubu bai sok thwinani, ruar cha thwinani, borokno arekha hai mwthwinani de, Jawaharlal Nehru. Jawaharlal Nehru te khlailiya, borokno tongkha. Jei Dosoroth babu song borokno oro tonmani danga phuru tamo khlaikha. Borokno se tanani hi ruphejakha. Dosoroth babuni quarter o khi chuwi, bini quarter o khi thajakha. Bo se lab chini. তার পরের বছর জওহরলাল নেহরু আবার কি করলেন? এভাবে তো হবে না। দশরথ বাবুকে তিনি বললেন অত্যন্ত দুঃখের সঙ্গে, the most imprudent politician. কি বলেছেন? Most imprudent politician. Aswk khe hinkha, jolekha bo. তার পরের বছর আসাম ভুক্ত করার জন্য Tripurano Assam bai bhukto khlainani he Jawaharlal tei waisa ekta policy lakha. Karon Assam o khe Sixth Schedule ni provision tongo. Chwngno Assam bai bhukto khlaikha, আমরা যদি আসাম ভুক্ত হয়ে যেতাম, Sixth Schedule এর জন্য আমাদের আন্দোলন করতে হতো না। আজকে মিজোরাম, নাগাল্যান্ড, আজকে যিনি আসছেন, ওনার রাজ্য মেঘালয়, এইগুলো একদিন Sixth Schedule এর আওতায় ছিল, পরে রাজ্য হয়েছে। Chwngbo Sixth Schedule mankhamo, danga bo wngna nangya, andolon bo khlaina nangya wngkhamo. Abo Assam bhukto se chwng khlailiya. Abole Congress, CPM ek, answer okay. Ani chuchu, আমার ঠাকুর দাদা, এইরকম পাড়ার সমস্ত বয়স্করা আগরতলা এসে আসাম ভুক্ত চাই না, চাই না, হে মিছিল ma khlaikha, chini chuchu song. এই হলো আমাদের ভাগ্য, আমাদের ফেট। এইভাবে আমরা আজকে বঞ্চিত। এখানে আমি আসামের মুখ্যমন্ত্রীর একটা অ্যাপ্রিহেনশনের, এটাও নিউজ, 3/10/2021-এর ত্রিপুরা Times. Illegal settlers planning to grab powers in Assam by 2050, CM Assam. Himanta Biswa Sarma, tamo hing, 2050 ni bisingo phatharni phainai borok rok Assamni khomota grab khnai, kwbaknai. Ar chwng since the beginning, প্রথম থেকেই ত্রিপুরা রাজ্য borokno chwng অধিকার rikha. আর সেই অধিকার আদায় করার জন্য আজকে আমাদের এই পরিশ্রম করতে হচ্ছে, কষ্ট করতে হচ্ছে। আমি বারবার বলি, thwinano khe ma thwinai, Maharaja tamo sa, guli jodi na, gulita, omo hai manglai, hai khe mangla. Ar chwngbo dabi khlaimani BJP ni neta, CPM neta, tara jole kere. এই এডিসি হক আন্দোলনের সময় কত রকমের নিন্দা করা হয়েছিল আমাকে। আর এডিসি পাওয়ার পরে যারা নিন্দা করেছিল, তারা কি কোনোদিন বলেছে, "আমরা তো এডিসি চাই না, আমরা এডিসি, আমরা দরকার, আমরা এডিসি থাকতাম না, আমরা আগরতলায় থাকবো, বাঙালি এলাকাতে থাকবো"? Sade sa. নির্বাচনে প্রায় 15 বছর ধরে তারা ক্ষমতায়। Thwinai sabo TUJS ni borok rok. Dabi khlainai sabo TUJS ni borok rok. Ar malai chanai, ghi chanai, makhon chanai sabo. অদ্ভুত। Abo wansuk sadi joto. যাদের বয়স 60, 70, তো 75 কিংবা তার উপরে, আমরা আর কতদিন বাঁচবো? কিন্তু আমাদের পরবর্তী প্রজন্মকে বাঁচতে হবে, থাকতে হবে। তার জন্যই আজকে এই লড়াই। এই লড়াই সাকসেস করতে হবে আন্তরিকভাবে। ধর্ম মতে যদি কোনো কিছু দাবি করা যায়, আন্দোলন করা যায়, একদিন তা সফল হবে। Ta wanadi, ta wansukdi, chwng man, ekdin na ekdin bo Tipraland chwng mano. Sutrang ek ma tonglainai, thangsa ma tonglainai. Maharaja bar bar thangsa, thangsa sao, thangsa wngnani nangnai. অমুক নেতা ভালো না, সিপিএম করো। তমুক নেতা খারাপ, বিজেপি করো। Omo baile thangya. সুতরাং আমাদের এক হতে হবে, আমাদের ঐক্যবদ্ধভাবে লড়াই করতে হবে এবং আমাদের দাবিকে আদায় করতে হবে। ধন্যবাদ, নমস্কার, jotono hambai. Belai belai khe hambai chini chakra borom gwnang sir no bini nangkukmani kokrok chini swkango salangmani bagwi. Haini bagwi chwng kha logwi naisinglaijak tei kisa jorani bisingwino chini bubagra tei tini panda kotorni chini nograi kotor Meghalaya hasteni mukhyamantri bo phai tongo. Chwng bini loge loge haino hai chini tei khoroksa leaders ni bisingtwi nangkukmani kokrok khnalainai chini kwcham montri, borom gwnang sir Mebar Kumar Jamatia no ang koinai. Stage o phaiwi, mic o phaiwi bini nangkukmani kokthaino chini bwskango narwknani bagwi. Hambai. Jotono dibor kaham. Puilano tini chini borom gwnang President BK Rangkhol, ADC Chairman Jagadish Debbarma, joto chini khatuksa MLA, EM, MDC, tei senior leader, tei phai manjak phainai sara Tripura rajyoni ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno ani paiphlai hambai ma rwo. Chwng tini belai khe uansukna dorkar. Chwng tamoni bagwi o jagao satung satung hinya, watwi watwi hinya khlai chwng oro tini kotorma panda ma khlai. Chwng joto buktobugi sai mano. 30 bosor Congress bai chwng thokijakha, bandijakha. 35 bosor chwng CPM bai thokijakha, bandijakha. Chwng 5 bosor BJP bai thokijakha, bandijakha. Chini hao tongtwtwi, chini deso tongtwtwi, chwng chini kok bai kok ma saya. Chini kok bai chwng ma poriya. Chini hao tongwi chwng 70 bochor romwi chwng sorkar chakri manya. Chwng bwswk khe borok bai thwngjakha, bandijakha. Chini hao tongwi chwng chini jagani kagoj khlai maya. Kwbangma chini nokthaini bumung kwrwi. 40 bochor wngkha je ADC mamani. Chini ADC bisingo Kaisa phano school college kaham kwrwi. 40 bosor romwi chini ADC bisingo kaisa phano hospital kaham kwrwi, supermarket kwrwi, bwswk khe chwng bandijak kha. 70 bosor romwi ani borokrok birmanni kakliya. 70 bosor romwi tabuk phano chini kwbangma jaga tong Tiprasarok, oro hani bwsarok, oro hani nokphangrok, nok kaham kwrwi, lama kaham kwrwi, mai kaham machaya. Chwng bwswk khe birman mangwi tong takhuk bukhukrok. Boni bagwi chini bubagra, boni je phaiwi tini o dophani bagwi, o jatini bagwi samung khlai tongphai takhuk bukhukrok. Chwng bubagrano chwng ma hamjaknai, chwng bono ma chubanai. Bon je khud ha bubagra, ha nokphang, bo tabok ha kwrwi, bo ha ma sanwi ma tong takhuk bukhukrok. Chwng bwswk kwpal hamya. Aboni bagwi chwng jotono koinai. Chini khago yago romwi swmai tangdi. Chwng onek thokijak kha, onek thwngjak kha. Chwng tei bui bai thwngjak liya. Chwng chini khakla romwi swmai ma tangnai. Jotesto chwng thokijak kha, jotesto chwng birman man kha. Chwng tei bui bai thokijak liya. Jotto nang takhuk bukhukrok, chini kha romwi swmai tangdi tini. Tini nising ang kebo bai CPM bai thokijak liya, Congress bai thokijak liya, BJP bai thokijak liya chwng. Aboni bagwi chwng tini, chwng phunugwi rikha tini, kwbang 30-40 hajar borok chini khorangno chwng Delhi khna rwnai, chini thansani phan, hamjakmani phan, chwng ma phunuknai takhuk bukhukrok. Chwng hamjakma bai chwng samung ma tangnai, buino hingsa kaiwi, buino naslegwi chwng samung tangya. Chini samung bai, chini hamjakmung bai chwng chini party no rokha ma khainai. Ang bwrwimung koinai, jotto chini Tipra Mothani warrior rok, chini supporter rok, chwng buino ma hamjaknai, chwng hingsa no nwng chwng ma katinai. Boni bagwi hai jottono chwng tini chwng bubagra naising tongo. Chini khoroksa khachuksa bubagra, chini mukhyamantri Meghalaya ni Conrad Sangma, dynamic leader, belai kok kwrwng, lekha kwrwng, chwng bono jotono sai mano. Sara North East India o sobse young and dynamic leader mukhyamantri Conrad Sangma, chwng bono yachak soknai. Boni bupha PA Sangma, belai khe borok kotor. Aboni bagwi chwngno phan rwna bagwi, Maharaj no phan rwna bagwi, bo tini khud mukhyamantri, tini oro tini bo phai majak phai tong takhuk bukhukrok. Abono ang koinai, jottono chwng Maharaj phaikha hwnklai, chini mukhyamantri phaikha hwnklai, chwng khe sati chini, sati no chwng seplegwi, chwng jottono boni kono kaham khe ma khna takhuk bukhukrok. Boni bagwi ang tini kok kwbang saliya, jottono ang bono koinai. Tini ni chwng swmai ma tangnai, swmai tang ma thangnai, chwng thansa ma tongnai, chwng ma hamjak lainai. Hwnklai jang kha kago, chini din kaham sokbai tongo, chini Maharaj no tuidul tongo, boni netritwe, boni tuidul ma bai, chwng jottono chini dopha phiyokjaknai, chini Tipra Motha kwrak wngnai, jotono haino haino tini, chini bubagra ayuk lok thung, chini Tipra Motha ayuk lok thung, jotono hambai, khulumbai kha, hambai. Borom gwnang sir no belai belai kheno hambai. Bini nangkukmani kok chwng jotoni bwskango salai thangmani bagwi. Chwng jotono lamsoknani bagwi naisinglaijak mokol loklaiwi chini bubagra tei tinini nograi kotor chini ganani haste Meghalayani Mukhyamantri borom gwnang Sir Conrad Sangma ji no chwng jotono mokol loklai lamsok lainani bagwi nasing lai tonglaijak. Hambai joto takhuk tei bukhuk chwngno haino hai koboknai oboni kwcharo lamao norok himwi tongyawi je naharmungno naharwi tini phaimani o panda kotoro obono chwng naithok khe paithak jora chwng mwchang rwnani bagwi norokno haino hai kobogo yang panda nokhlani nokhla kotoro habwi tinini panda kotorno mwchang rwnani bagwi. Hambai. Au, haino hai kwbangma kok khnamani yagulo chwng tabuk chini bwkhano kisa khiliwi nalainai. Chini bwkhano khorang kwtwi bai stage o phaiwi khilinani bagwi ang koboknai. Chini rwchapmung kwrwng, jotoni khano lopna kwrwng, chini takhuk Swkang Debbarmano. Takhuk Debbarmano koinai bini khwnatotok khorang bai chini khapangno lopsanani bagwi. Hambai. Borom gwnang Meghalaya ni Chief Minister, borom gwnang Conrad Sangma, bini logio bini tei khorok bwrwi MLAs rok, Bantedur Lyngdoh, borom gwnang Sanjoy Sangma, borom gwnang Alvin Marak tei borom gwnang Subir Marak, borok khorokba Meghalaya ni chini guest wngwi phai tongo, tei swrapsani ulono borok sok painai, aboni se swkang chwng khwnatotok rwchapmung khwnai nalainai chini takhuk Swkangni khorang bai. Hambai. Chwng jotono jani ja aswk thaio kwchang kwchang khe aswgwi tinini panda kotorni mwchangwi tongmani no chwng mwchang rwui no tonlainai. Chini bwskango tabuk takhuk Swkang Debbarma bini khorang kwtwi bai khe rwchapmungno chwng khwnanani thang tongo. Bo chini oro no phai sok paijak, tei kisa norok kha lokjadi. Ayang lamao tongnai ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno, ani ma pha songno, ani mare kiching songno bo ang koinai. Aro o tongwi satung katina bagwi khorogo yak bokya karwi pandani nokhla kotoro phaiwi chwng bai baksa khe tinini panda kotorno teibo naithok rwnani bagwi norokbo chaitok jadi hwnwi norokno kobokmani yaphar. Chini volunteers rokno koinai, joto volunteers rok yang yang naikolnani bagwi phatarni je thangwi himwi hingrungwi tongnai rokno bo chwng jagao chwng tubulainani bagwi ang koboknai. Chini volunteers rok nongni duty no norok khlaijabaidi, hambai. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Conrad Sangma ji welcome. Conrad Sangma ji welcome. Conrad Sangma ji welcome. Welcome, welcome. Conrad Sangma ji long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Conrad Sangma ji welcome. Welcome, welcome. Conrad Sangma ji long live. Long live, long live. Conrad Sangma ji long live. Long live, long live. Conrad Sangma ji welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Conrad Sangma ji long live. Long live, long live. Conrad Sangma ji long live. Long live, long live. Conrad Sangma ji welcome. Conrad Sangma ji welcome. Conrad Sangma ji welcome. Conrad Sangma ji long live. Conrad Sangma ji long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Conrad Sangma ji long live. Conrad Sangma ji welcome. Conrad Sangma ji welcome. Conrad Sangma ji long live. Conrad Sangma ji long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Maharaja ki! Jai! Conrad Sangma ji ki! Jai! Conrad Sangma ji ki! Jai! मैं आप सबको यह अनुरोध करता हूं कि अपने अपनी जगह पर बैठ जाए। हमारे बीच हमारे बुबागरा और हमारे आज के विशेष अतिथि, हमारे पड़ोसी राज्य मेघालय की मुख्यमंत्री सम्मानित हमारे आदरणीय श्री कनराड संगमा जी पहुंच चुके हैं और उनके साथ आए हुए सभी विधायकगण को भी मैं हमारी तिपरासा की ओर से आपको बहुत बहुत धन्यवाद और आभार व्यक्त करता हूं। Khajani rangchakni takhuk tei bukhuk, chwng jotono sai mankha, chini bisingono tabukno chini Maharaja phai sokphaikha, tei bini logi chwng nuk mankha, Meghalayani Chief Minister, Meghalayani dynamic leader, chini manoniyo borom gwnang Conrad Sangmaji, bo bahaino phai sokphaikha, tei bini logi Chwng tabuk chini Maharaja tei chini Meghalayani Chief Minister no chini risa tei khum abono karwibo kaisa jacket rwui chwng borom khlailainai. Chini bisingo phai sokphaijak chini LOP, bono bini achukthaio achuknani bagwi kobokjago. Tabuk chini Maharaja no chini traditional dress ni swnamjak jacket tei risa rwui borom khlainai chini bukhuk Naisa Debbarma. अब हमारे महाराज को हमारी संस्कृति और धरोहर की पहचान रिसा और कोट भेंट देते हुए सम्मान और स्वागत करेंगे हमारी बहन और Chini Meghalaya ni phai sokphaijak chini CM. अब हम स्वागत और सम्मान करेंगे हमारे पड़ोसी राज्य मेघालय की मुख्यमंत्री आदरणीय श्री कनराड संगमा जी को, हमारी संस्कृति की पहचान और धरोहर रीसा और कूट भेंट दें। तो मैं सर को रिक्वेस्ट करता हूँ और हमारे बहन को मैं अनुरोध करता हूँ कि सर को रीसा भेंट देते हुए सम्मान और स्वागत करें। सभी साथियों को मैं कहूंगा, अपने जोरों से हाथ तालियां दीजिए हमारे मुख्यमंत्री जी की स्वागत के लिए। Chwng tabuk haino hai tei phainai Meghalaya ni sokphainai borom gwnang MLA rokno chwng tabuk risa jacket dui borom khlaina hwnwi borom khlaijagwi tongo chini Meghalaya ni phainai MLA. अब हम स्वागत और सम्मान करेंगे हमारे मेघालय से आए हुए आदरणीय विधायक श्री बंतेदोर लिंगदोह जी को, हमारी धरोहर और संस्कृति की पहचान जो कोट और रीसा है। अब मैं अनुरोध करता हूँ हमारे विधायक संजय संगमा जी को रीसा और कोट के साथ स्वागत और सम्मान करें। हमारे बहनों को मैं अनुरोध करती हूँ। और अब मैं अनुरोध करता हूँ हमारे विधायक सर अल्विन मराक जी को, हमारी संस्कृति की धरोहर और पहचान जो रीसा और कोट के साथ स्वागत और सम्मान करेंगे। और मैं सभी हमारे साथियों को ये अनुरोध करता हूँ कि हमारे अतिथियों के सम्मान में अपने हाथ तालियों के साथ सम्मान करें। अब अनुरोध करता हूँ हमारे सुबीर मराक जी को, जो एमएलए है हमारे मेघालय राज्य के, आज के हमारे अतिथि है, सर को भी हमारी धरोहर जो पहचान है संस्कृति की, रीसा और कोट के साथ सम्मान और स्वागत करेंगे। साथियों, आप सबकी ये तालियां नहीं रुकनी चाहिए हमारे अतिथियों की स्वागत में, ये जारी रखें। और भी हमारे सम्मानित अतिथि यहाँ पर हैं, उन सब की स्वागत में और एक जोर से तालियां हो जाए। तो सभी आदरणीय और सम्मानित अतिथियों को मैं फिर से धन्यवाद देता हूँ। Tabuk koinai chini takhuk swkangno nini khorang kwtwi bai khe nini rwchapmungno jotoni bwskango rwchapnani bagwi. Chwng tabuk chini takhuk swkangni khorang bai haino hai chini khapangno khiliui nalainai. Takhuk swkangno kobokjago bini khwnatotok khorang bai dipor jorano changdodok khai rwnani bagwi. Hambai. Joto Tiprasa rok bahai tong bai? Ang kha khaio tini oro phainai takhuk bukhuk chwla bwrwi okra kusu jotono mungsa mung tei naisik muchungmani hinkhe keboni mwkhang nainani, keboni khorang nainani, khwnanani hinwi phaimani yana. Tamkhe kaisani imang chini dophano chwng kaham khlainani muchungo, chini thinangno chwng kaham khlainani muchungo. Haini bagwino tini chwng kosto khe tini phailaimani wngkhwna hinwi ang kha khaio. Haini bagwino tinini rwchapmung ang joto Tiprasa rokno yapharnani muchungo. Chwng joto Tiprasa, chwng bukung barasa, mokol chikongsa, chwngno o hani bwsa. Haini bagwi norokbo mankha khe o rwchapmungno ang bai baksa manjudi. Sab sab Tiprasa tong yak tisa bide. Imang kaisa, lama bo twisa, khorang baksa, yapri bo thansa tini. O chini. baksa.